Elam iqhawe nguSiyavuya Sineke. Umhlaba uthe gebelele ngumgquba ubuhlanti bufudumele. Kuba yintokozo kumaciko wakugxininisa amagama. Ziyavakala izandi zezimelabizo ulwimi lwakungqubeka enkalakahleni. Umdiliya weendaba zesiXhosa ngawe inene umfaxangiwe. Sityijonge khosi iminqwazi entloko ngentsimbi yesixhenxe wakuthi molweni emakhaya. Ubude bembeko kubazukulwana bexhego busikelelwe inimba. Udujijajija amagama siguqe sikhothame isizwe sikothulela umnqwazi. Iinkosi ziyatyibelwa madoda yinkunzi yobekwa le ezinye mazithenwe. Ndiza bugcina phantsi komgquba ubungqina bengqeqesho oyenza ngemiyalezo kumabonakude ukuze buqingqe nesizukulwana esizayo. Ungumxubo omele ukuba sisezana ngawo singamaXhosa. Ungumthombo othi umele ukuba sibaqaba ngawo abantwana bethu. Uyingcawe emele ukuba siyombatha xa sizikhumbuza ngobuXhosa bethu. Ulibele emele ukuba sibancancisa kulo abantwana bethu. Nilinde ntoni na apho nina zidwesha zakowethu? Nilinde umhla wokugqibela weli qhawe ukuze nityatyadule nibhale. Sithapha kwaXhosa ngelizwi umsebenzi uwuqoshelisile. Andizukwenza theko ndibize osaziwayo ukuze ndikwazi ukuphuhlisa umbulelo. Nanku umqulu wamandlam ndikubhalele kumwanele. Izingabi kukubhideka kwekomityi ke oku. Ukuba maxesha bendingawajongi bekungasagede ngawe ndiziphaka. Makube chosi kubele. Ndinguavuyile Qhinga eCofimvaba.